Siullermilli pisoq pillugu ilanngutassiaqaqqaassaagut. Aleqa Hammond innuttaasut akileraarutai atorlugit imminut pisiortorsimasoq danskit aviisiata Ekstra Bladip sapaatiummat saqqummiuppaa. Aleqa Hammondimmi Folketingimi ilaasortaanerminut atatillugu kreditkorterisani atorlugu malittarisassat unioqqutillugit 13.000 koruunit nalinginut imminut atugassaminik pisiniarsimavoq. Tassanilu Siumup Folketingimi nipaa. Aleqa Hammondip Folketingip akiligaanik Nuummi pisiniarfinni arlalinni imminut pisiortorsimasoq uani takuneqarsinnaavoq. Nuummi Brugsenimi 1.389 koruunit atorsimavai. Stachimi 3.500 koruunit, Pikkori Sportimilu 1.697 koruunit, taakkuinnaanngillalli. Kreditkorti tassa Eurocard Mastercardi Folketingimi malittarisassat malillugit angalanermut atatillugu kiffartuussinermik pisinermut taamaallaat atoqqusaavoq. Soorlu ataatsimiigiarnermut atatillugu timmisartornermut taxanullu. Aleqa Hammondilli Folketingimi kreditkorti tunniussaq juunip 18-ianiit juulip aqqarngata tungaanut allarluinnarnut atorsimavaa. Soorlu qamani Nuussuarmi Brugsenimi, Sparimi Qinngorpumi, KK Engromilu. Imalu Folketingimi allattoqarfimmiit Aleqa Hammond e-mailisivoq. Nammineq korterisat atornagu Folketingimit kreditkorterisat imminut pisiortornermut atortoorsimagunarpat Folketingimiimmi kreditkorterisat atorlugu aningaasanik atuingaatsiarsimagavit. Taama e-mailimi Ekstra Bladip pissarsiarisimasaani allaqqavoq. Saniatigut Café Esmeraldami kreditkorti atorsimagaa takuneqarsinnaavoq. Nordea Bankimilu 2.000 koruuninik aamma tigusisimalluni. Aningaasallu utertinneqassasut Folketingimi allattoqarfiup naqissuserpaa imalu e-mailikkut Aleqa Hammondimut ilisimatitsipput. Imminut atorsimasannut innersuussillunga akiliutigineqarsimasut ataanut ilannguppakka, taakku ilanngaatigisariaqassavagut. Aningaasat katillugit 12.983 koruunit pineqarput. Aningaasalli taakku suli utertinneqanngillat, Aleqa Hammondili akissarsippat utertinneqassasut Folketingimi aningaasaqarnermut pisortaq Allan Blom ullumi ataasinngornermi oqarpoq. Uppernarsarpara ullumi Folketingip allattoqarfia Folketingimullu ilaasortaq akornatsinni ataatsimeeqatigiikkatta suliaq naammassisutut nalilerparput. Aammalu aningaasarsinermi tullermi akiitsut allattoqarfimmut akilerneqarnissaat isumaqatigiissutigalugu. Aleqa Hammondili nutaarsiassaqartitsivimmut Ekstra Bladimut nassuiaalluni oqaaseqarumanngilaq. Kortinili annertuumik atornerlunneqarsimammat ajornartoornermi Folketingip kortia akiliutigalugu atortariaqarsimallugu Aleqa Hammond nammineq Facebookimini nassuiaavoq. Folketingimi ilaasortaq Aleqa Hammond nammineq atugassaminik innuttaasut akileraarutaannik atornerluisimasoq sapaatip ullaavani nutaarsiassaqartitsivik Ekstra Bladet allaaserisaqarpoq. Tamanna pillugu Aleqa Hammond apersorneqarami iluamik oqaaseqarusussimanngilaq. Kinguninnguali oqaaseqarumanngeriarluni kortini iTunesikkut atornerlunneqarsimasut Facebookikkut nassuiaavoq. Juunip qaammataani kortini iTunesikkut annertuumik atornerlunneqarsimanerarpai matuneqartariaqarsimanerarlugillu. Nutaanillu qinnuttariaqarsimammat kortini matoqqammat Folketingimiit Mastercardini atunngisaannarsimasani ajornartoornermi atortariaqarsimallugu. Taamatullu iliornerminik allaffeqarfik ilisimatissimanerarpaa paaseqatigiissimanerarlugillu. Malittarisassat naapertorlugit ataatsimiinnermut atatillugu timmisartornermut taxanullu kreditkorti kisimi atugassaavoq. Soorunami pisussaaffeqarpugut qinikkatut, malittassavut piffissaq qanerusingaannaluunniit malissallugit. Aamma ilaannikkooriarluni qanorluunniit artornartigigaluarpat aqqusaagassat aamma tamakku aamma suliarisussaavagut. Isumaqarpunga aamma uani pisoqartuni ila nuanniitsumik pisumi isumaqarpunga pingaartorujussuusoq, susassaqavittut uangalu Ataatsimoorlutik taakkua aaqqitassat aaqqittariaqarivut. Allaqquneqarsinnaanngilaq soorunami aamma taamaattussaavoq. Taannalu suliassara ingerlatissuara. Pisoq pillugu Aleqa Hammond ullumi Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Aleqa Hammond, siullermik illit imaluunniit Folketingip allaffeqarfia, kina kortip atorneqarnera pillugu attaveqaqqaarpa? Tassa uagut Folketingimi kortinik tunngatillugu apeqquteqaatini allattoqarfillu marluulluta illuatungerilluta ataatsimiippugut ullumi. Ataatsimiinnitsinnilu pingaartutut oqariartuutigerusupparput immitsinnut tikkuartuutinnginnissarput. Aamma isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq suliaq uuma ilungersunartut ingerlanniarneqarnerani ataatsimoorfeqarfissaq, ataatsimoorfissaq, ataatsimoorluta ingerlanniarlutigu, taannalu aamma ataqqirusuppara. Aappi. Kinami attaveqaqqaarpa? Erseqqissaatigeqqillara suliaq kia qanoq pisimaneraa allaffissuit iluanni pisoq oqaaseqarfiginiarnatigu isumaqatigiippugut. Kisiannili isumaqatigiissutigisaq unaavoq, pingaarnerpaatut isigerusutara, tassaavoq allaffissuaq marluulluta illuatungerilluta paaseqatigiiffigisagut marluupput ataatsimoortumillu tusagassiorfinni nissatsinnik oqariartuuteq marluupput. Tassalu ajuusaarutigineqarluinnarpoq paasissutissat inunnut ataasiakkaanut tunngasut avammut tusagassiorfinni ingerlateqqinneqarsimaneri uatunginninngaanniit aammalu Folketingip allattoqarfianinngaanniit ajuusaarutigineqarluinnarmat. Aappaattullu aningaasaqarnermut tunngassuteqartunik kortinik tunngasut. Isumaqatigiissutigaarput aamma siuliatsinni soorlu taamaassimagipput. Aningaasarsiaqarnermi tullissaanimi sooruna oqaaseqarfigerusunngikkit kina attaveqaqqaarsimanersoq? Isumaqannginnama ila aningaasarsiaqarnermut tunngatillugu inuit ataasiakkaat aningaasaat pillugit illit qanoq oqarfigiviuk, qanoq illit oqarpit, taanna pillugu tusagassiorfitsigut oqaluuserisaq ingerlassasoq. Pingaaruteqarpoq suliaq uuma uagut Folketingip ilutsinni aaqqissuussineq paaseqatigiiffigissagipput, ataatsimoortumillu nalunaaruseqarpugut, ungasinngitsukkullu tamanna nassiunneqassooq, ataatsimoortumik Folketingillu paaseqatigiiffigalugu oqaaseqarfigissavagut. Aleqa Hammond, uani Folketingip kortia tassa inuiaqatigiit skatteerutigalugu aningaasanut akiliutaat uani illit nammineq atugassatut atorsimavatit, taannaana pineqartoq. Sooq taanna oqaaseqarfigerusunngiliuk? Nalunngilara taanna pineqartuusoq, aamma isumaqarpunga Folketingip allattoqarfiani uangalu ilaasortatut akornatsinni kiffartuunneqarnitsinni tunngasoq oqaloqatigiissuteqarfigereerlugu isumaqatigiippugut ataatsimoortumik nalunaaruteqassasugut. Taannalu ataatsimoortumik nalunaaruteqarnermi pingaartipparput illuatungerilluta, kina siulliua, kina uterpa, kina qanoq oqarpami tamanna tunngavigalugu oqalussanngitsugut. Kisiannili isumaqatigiilluta suliaq una paaseqatigiiffiusumik Folketingip uangalu ilaasortatut akornatsinni aaqqikkipput, tassalu qaammat naanerani aningaasarsiaqartitsinermut ilanngaasinermut taanna aaqqiissut isumaqatigiissutigaarput. Aammalu illuatungerilluta ajuusaarutigeqaarput paasissutissat tusagassiorfitsigut ingerlanneqarsimanera taama illuatungerilluta ajuusaarutigalutigu. Aleqa Hammond, tassa imaappa uani allaffeqarfiup akiligassaarlutit erseqqissaassutigisimavat? Tassa illuatungerilluta paaseqatigiiffigivarput taanna utimut akilerneqassasoq, aammalu taanna akissarsiaqarnermut tullissaanut matusserneqassasoq, aammalu illuatungerilluta ajuusaarutigalutigu avammut nittarsaaneqarsimanera. Ilaatigut nammineq Facebookerni aamma allapputit, Folketingip allaffeqarfia illillu paaseqatigiissuteqarsimasusi una kortip atornissaa pillugu. Paaseqatigiinneq tamanna qanga piva? Paaseqatigiinneq aatsaaqqinnaaq aamma erseqqissaqqipparput, isumaqatigiissimasarput naapertorlugu ilanngaataatigineqassasoq. Unami ippassaq Facebookerni allaatigisat, allaffeqarfik illillu paaseqatigiissuteqarsimasusi siornatigut. Tamanna qanga piva? Tassa uteqqissavara ataasiakkaarluta kina qanoq oqarnersumik tunngatillugu oqaaseqarsinnaannginnama. Innersuussutigerusuppara Folketingilu marluulluta ataatsimoortumik oqariartuutigisarput tassaasoq paaseqatigiissuteqarfigaluta una suliaq naammassisutut isigerusukkipput. Aammalu aaqqitassat ilutsinni allaffissorneq aaqqitassaasoq aaqqillutigit. Aamma nuannaarutigivara Folketingimi sullissinermi taamani ilaasortanik sullissiniarnitsik torersumik ingerlaqataaffigerusukkaa nuannaarutigeqaara aammalu pingaartillutigu oqariartuuteqarnerput ataasiusoq taama attatissallutigu. Aap, Aleqa Hammond, tassa apersuineq maanga killiinnarallarparput apeqqutit ersarissumik akisinnaannginnakkit, kisianni qujanaq piffissaqarfigigatsigut. Qujassutigerusuppara apeqquteqarnissinnut aamma Folketingit marluulluta ataatsimoortumik tusagassiuuteqarnermut nalunaaruteqarnissarput tamanna tusarluunneqarnissaa aamma isumaqarpunga pingaartuusoq, taanna aamma inassutigerusuppara. Aleqa Hammond, qujanaq. Ilissilu. Aleqa Hammondip apersorneqareernerata kinguninngua Folketingip allattoqarfiata Aleqa Hammondillu ataatimoorullugu tusagassiuutinut nalunaarutaat aaqqissiuteqarfitsinnut nassiunneqarpoq. Qallunaatullu nalunaarummi ima allaqqavoq, issuaaneq aallartippoq: Ataatsimiinnerup ingerlanerani oqaatigaara aningaasatigut atuisimaneq ajornartoornermi atorneqarsinnaaneranut tunngatillugu paatsuuisimanera ajuusaarutigalugu. Issuaaneq naavoq. Kalaallisuuanili allaatigineqartoq allaanerulaarpoq. Tassa ima allaqqagami, issuaaneq aallartippoq: Ataatsimiinnerup ingerlanerani oqaatigaara ajuusaarutigalugu aningaasatigut atuisimaneq ajornartoornermi atorneqarsinnaaneranut tunngasoq. Issuaaneq naavoq. Ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq Aleqa Hammondip aningaasat atorsimasai suli akilerneqanngitsut. Aleqa Hammondip aningaasanik atornerluinera una siulliunngilaq. 1996-imi Aleqa Hammond arfineq-marloriarluni akiliutini atornerluppaa. Arlaleriarluni Hotel Godthåbimi akiliut matutinneqareersoq atorlugu sippuilluni tigusisarsimavoq. 2014-imi pisoq aatsaat saqqummiunneqarpoq. Aleqa Hammond 2008-mi aningaasaqarnermut nunanullu allanut tunngasunut naalakkersuisuunermi nalaani aalakoorluni akiligassaq akileqqaarnagu taxaniit qimaasimammat Nuuk Politiinut unnerluunneqarpoq. Kiisalu 2013-imi Aleqa Hammond Naalakkersuisut siulittaasunngutsiareersoq pisortat aningaasaataannik atortarsimasoq kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap paasivaa. Aleqa Hammond 204.000 koruuninik Namminersorlutik Oqartussat aningaasaataanik atuisimavoq. Kukkunersiuisut arlaleriarlutik akileeqqusisareersullu Aleqa Hammondip 2014-imi aningaasat nunatta karsianut utertippai. Nunatta karsianit tigusisimanerup kingorna Aleqa Hammond ukiup aappaa avillugu Naalakkersuisunut siulittaasooreerluni tunuarpoq. Taamaasilluni nutaamik Inatsisartunut qinersisoqarluni. Akuerineqarsinnaanngilaq. Siumut siulersuisuuneri taama erseqqitsigisumik pisumut qisuariaateqarput. Pisorlu aamma partiip inuusuttaanit isornartorsiorneqarpoq. Paasissutissalli ersarinnerusut pissarsiarineqareerpata suliaq Siumut siulersuisuunerinit ingerlateqqinneqassasoq siulittaasoq Kim Kielsen tusagassiuutinut allappoq. Siumup siulersuisuuneri ersarilluinnartumik isummersimapput. Tassa akisussaanngilarput tamanna. Sooruna? Tassa korti aalajangersimasumik atorneqarsinnaavoq siunertani aalajangersimasumik taamaallaat. Siumup inuusuttai pakatseqqapput. Siulersuisullu akuerinngilarput taama pisoqarsimanera. Akileraartartullu aningaasaataanik atuilluni namminermut atugassanik pisiniaqattaarsimaneq sakkortuumik isornartorsiorpaat. Inuiaqatigiit akileraarutaat iluamik atorneqarnissaat naatsorsuutigisariaqatsigu, inuiattut akileraartartut. Siumullu inuusuttaasa isumartik annisereerpaat, qanorlu pisoqarnissaa utaqqimaaginnalerlugu. Qanoq pisoqaqqinnissaa siulersuisut aalajangissavaat Folketingimilu qanoq inerneqassanersoq. Kisianni inuusuttut qanoq isumaqarnersut tusarneqareerpoq. Akuersaanngilarput. Siulittaasuttaaq aamma kinguneqartitsisoqarnissaanik aalajangeeqataasussap paasissutissat kingulliit utaqqeqqaarniarlugit avammut nalunaaruteqarpoq. Tassa siulersuisuunerit ulluinnarni aqutsisut ataatsimiipput, taava siulersuisuunerit tassa ataatsimiitissaassappat aamma qanittukkut. Taava qanoq pisoqassava? Tassa aallaqqaataaninngaanniit oqarpunga suli paasissutissat amigaateqalaaratta, taava taakkua pissarsiareeratsigit isummertoqarumaarpoq. Suleqaterput Siiva Olsen ullumi Inatsisartoqarfimmi Siumut kangianni alapernaappoq. Siiva, Siumut siulersuisuinit pisoq qanoq qisuariarfigineqarpa? Partii Siumumi sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Aleqa Hammondip Folketingimi kreditkorti atorlugu imminerminut atuisimanera erloqinarluinnartutut, minnerunngitsumillu ilungersunarluinnartutut tiguneqarpoq. Allaallu siulersuisut kisimik tamatuminnga ersarissitsinngillat, ilaasortat naapitakka ullumi oqaaseqanngikkaluarlutik ileqqumisaartuinnartarput, soorlulusooq ersarsinniaraat pisoq akuerinngilluinnaraat. Siulersuisuunerillu ullup ingerlanerani qamani arlaleriarlutik pisoq ataatsimiissutigisarpaat, ataatsimiinnerlu kingulleq nalunaaqutaq pingasut missaanni pisoq kingorna tusagassiuutigut nalunaaruteqartoqarpoq, soorlu ilissi oqaatigereerissi. Siulersuisuunerit tusagassiuutigut nalunaaruminni allapput. Aleqa Hammondip kreditkorti atorlugu imminerminut aningaasanik atuisimanera akuersaarneqarsinnaanngilluinnarpoq. Siiva, pisoq pillugu Siumut siulersuisuinit qanoq iliortoqarsinnaava? Iliuuserineqarsinnaasut killilipilussuartut isikkoqarput. Tassami Aleqa Hammond Demokraatit tassa kikkut tamarmik oqartussaaqataanerat naapertorlugu 2015-imi Folketingimut 3759-inik taaneqarluni qinerneqarpoq. Kinaluunniillu qinigaq inatsisinik unioqqutitsisimanngippat tunuartinneqarsinnaanani. Taamaallaalli partiimiit pineqartoq partiimi tunuaqqullugu imaluunniit Folketingimi qinigaaffimmi tunuaqqullugu kaammattorneqarsinnaavoq. Piumaffigineqarsinnaanngilaq, soraarsinneqarsinnaanilu. Taamaallaat kaammattorneqarsinnaavoq. Siiva Olsen, qujanaq naliliilaarsinnaagavit.